Hi, mwadzuka bwanji, ndine Nesta the Black Teacher. Video hii ndofuna ndikuonetseni China. Ndofuna ndikuonetseni China. Makamaka zinthu zimene China imapanga. Mwina timangomva kuti China ndi dziko lotukuka kwambiri. China amapanga zinthu zoopsa kwambiri. Ndofuna ndikuonetseni chinthu chimodzi. Project imodzi imene China ikupanga ndipo imene imandipangisa ineyo kumapsa mtima ndikamaona zinthu zochitika ku Malawi. China ambiri mukudziwa ndi dziko lalikulu kwambiri, ndi dziko chachikulu. Mapwa China ndi amene wawa. Ndi dziko chachikulu kuchokera ku north, mapanga border kumene kuti Mongolia, mapanga border ndi Russia ku northeast kumeneko. Kwapanga border ndi North Korea. Ndikubwera no ku south. Ku south kumene ku nyanja nditu kumeneko. Kumene kuli aja na Taiwan. Nkuzabwera no kuntunda soko. Southwest. Kuzabwera southeast konseko maboda ndi aja na India aja na Pakistani. Ndi dziko chachikulu kwambiri, dziko lalikulu. Anyway, nkhani yomwe ndifuna kwambaba ndiyokuza mtsinje. China monga maonera mabuwa wankulu kuchoka ku north ndi kupita ku south mwina kumakwana 3000 kilometers. Ndi dziko chachikulu. Ndiye climate ya malo ya dziko litso ndiyosiyana. Ku north kumene ndikunenako, ku northeast kumene ndinakhala pafupifupi zaka 10 ndili kumeneko. Ndikuzizira. Kozizira kwambiri kufupi ndi ku Siberia, Russia, North Korea, winter uja amakhala 4 months ya snow ikaika. Very very cold. Ama snow uja mayamba kugwa December, kenaka January snow ikaika, February, March. Kumapeto kwa March kuja ndi pamene snow uja masiyano kuyamba no kusukunuka. Komano kukabirako January kumakhala ice yakaika konse mitsinje je makhala youma. Anyway, imene ndi climate ya ku north. Pomwe ukabwera ku south kumene ndili padakali pano kotentha. Ku south kuno kumatentha. Tikakhala nyumba yonyi ndili ndi air conditioner. Pomwe ku north kuja zimezo you don't need. Now chinthu china mitsinje. Ku south kuno ku southwest kuli mapiri kwambiri. Ndi mapiri menemo mmachokera mitsinje yambiri. Ndiye imasesereka kumapita ku nyanja ku ocean. So kuli mitsinje yochuka yonse mukaona kuti mukapita madera ngati Shanghai kuli mitsinje kumene kucha. Yomwe imadusa nditu mukuziwa za Yangtze River, the Yellow Rivers. Zonse zimadutsa kumene kucha. Pomwe ku north mitsinje ndiyochepa. Mitsinje ndiyochepa. Ndiye nthawi zambiri madera ambiri amakhala dry. Agriculture imavuta. Pachifukwa ichi China yangoganiza zonena kuti imange man-made river. Mtsinje waukulu umene uchoke ku south ukafike ku north. Chilandscape chidziko chonsechi mumange makanalo, mtsinje makanalo kuchoka ku south ukafika ku north. I'm talking of thousands of kilometers. Madzi aja malo ena ambezo kuti ndi mapiri okwera. Mumanga nditu makanalo okwezesa mapiri. Kaya pafunika kuyika madamu, mageti oti madzi aja zikwera nditu nkutsiserekaso. Kusonyeza kuti there will be a river man-made ochokera ku north mpaka ku south. Akupanga zimenezo. Kati ndionere video hii. Ndiye muzaona kuti ineyo kwatu kumudzi kwatu ndikulowa Shire. Kuyambira kale president wakale Bingwa Mutharika anayamba kukamba za the Shire Valley transformation project. Anayamba kupanga za green belt. Actually nthawi ya Bingwa ankazichula kuti green belt. You remember? Amwene mpaka ndalama zinabwera makanala anayamba kumangidwa intake yotenga madzi mu Shire. You know Shire River which amatuluka mu Lake Malawi mujama mwene. We only have like tima hydro power station to Wili bus. And then the water just runs out of Malawi, all from Mwanza, Shire, Chikwawa, all the way to Sanje, it goes to Zambezi. What are we doing with this water? All the way it runs from Kuja, Shire ujamango dutsa. Ngona umango sangalalamo. What can we do with this body of water? And andamena makala kumeneko wauza samuganiko ndifo jama floods. It's like we are people who are clueless. Ndiye project imene inabwera. Ndimitenga madzi awati pange ma irrigation schemes kunoko ma irrigation schemes. Amwene zaka zikuta. Project imene yoyo akabwera ndale amapita kukayendera kujambula zithunzi basi. You see, chimene chimandipasa pwete ndichonena kuti timaoneka ngati kuti zima projects sife yotu kuzifuna yayi. Timaoneka ngati tukuchita kukakamizidwa. You understand? Timaoneka ngati ife situkuzifuna yayi. Azunguo awo banki akutikakamiza kuti tipangeza. Muzaone is the same ndiza magetsi.
dziko lathu lilibe magetsi okwanira kumatika mboza industrialization. Tipange mafactory ake tipanga rani ndi chani? Tipange mining, ma minerals athu asamangopita yayi. Bwanji abwerese ma company azizapanga zimene akufuna kupanga azapanga. Angapange mulibe power. You cannot make anything without enough power supply. Ndiya World Bank kubwera, Africa Development Bank mupange power station ina uko. Takupezerani malo mupange. It's like other people are telling us we need to do this. We should, like, not if ever ini agadziko kuti tikujifuna chintuje. We know what we want and we pursue what we want. That's the problem we have in Malawi. It makes me mad sometimes. I'm not talking about, I know when you listen, you think about political parties. I'm not talking about political parties, I'm talking about Malawians. Political parties are run by Malawians. They just use political parties as vehicles for them to get into office. But the country is run by Malawians. We Malawians, what are we building to make sure kuti dziko lathu stands to be competitive? Go and see the major projects happening in Zambia. Go and see the major projects happening in Tanzania. Go and see the major projects happening in Mozambique. What major projects do we have in Malawi? So you see the Salima Water Project. Salima Water Project is something we don't need. They're just making it. We need that. As the capital city of Malawi, Lilongwe is growing and the population of Lilongwe is ballooning, it's getting into millions of people. We need stable water supply in Lilongwe. Blantyre is starving right now. The city is expanding. People are building houses, stretching the city. Yet the water sources have not expanded. We don't talk about this. We don't talk about real issues that can position our country to be competitive. Nesta, the black teacher.